Ego. Murakoze cyane, Sam, murakoze nawe. Banza widondore d'abord, hariyo benshi batakuzi, Jewe batazi nitwa n'icyo waje userukira. Ejo Edison, mudufashe akamikoro kiwe gashobore kuduga, gashobore kuduga vraiment quand même. Ah, okay. Ko mbona umu ingénieur du son atari hari, reka nitizi isanzwe ihari. Urakoze cyane. Ego. Ya, urakoze. Iyo vuma. Ejo nitwa Thierry Ndabigengeseye, nkaba ntwara ishirahamwe Great Art Vision Group mw'isi, hama tukaba turi ngaha muri iki gikorwa ciza. Shimira cane kurya mugenzi wanje yabivuze, nanjye sinareka kubivuga. Oh, shimira cyane leta mvyeyi, leta nkozi na leta nsenzi, kuko urabona ko twiriwe dusenga umunsi wose. Amashyi menshi cyane. Nkashimira cyane ministère zakoze ibi bikorwa vyiza. Jewe niyo foire ya mbere mparticipyemwo mu Burundi, kandi turi kuri 4e édition. Ndakubaza ikintu kimwe tukiri ngaho, Ego. tutarasimba. Iya gatanu zotse? Ntegerezwa. Ingufu izihe? Zirahari, ntugire ikibazo, tuzoba duhari. Ndakwizera yuko yakwizeye. Yego cyane, nta Bimwe kibazo. wowe uratangaje. Niyo ntango. Mwe babiri muratangaje, muri abantu mutuzana iterambere. Nari narakwamye, mugangira nsubire gukwamuka kubera abo bagabo nukuri kwamye. Sam ibyo avuze ntabyo numva, mugabo ibyo atahuye ibyo twari Urazi igituma? Ah. Nari narahevye kuririmba, mwandirimbishije, ntabyo muzi. Ejo mwarabikoze mwebwe babiri, hanyuma uyu yadungitse amavideo yanje yaronse amaviews arengeje kuri YouTube yanjye, ni ukuri. Wow. Ibyo ni byiza. Ni ibintu noshima umutama nka jewe, nawe ariyo batama bakuru banje, murabizi imyaka si mike. Hanyuma tuga. Hama nkaba nashaka kuvuga gato ku bijyanye na Great Art Vision Group. Great Art Vision Group ni ishyirahamwe riri mu isuku, cyane cyane mu bijyanye na hygiène et assainissement. Hama twabonye yuko ikibazo cy'amatoilettes mu gihugu cyose ari ikibazo gikomeye, turavuga ati reka twiyungunganye uko dushoboye, tuje hamwe turabe yuko twonagura isuku mu Burundi. Twafashe rero ko iyo aho hantu dushaka gukorera ari ahantu twasanze twe twenyine tutavyishoboza. Isuku buriya twasanze ko ari objectif canke ari novuga gute, ari igikorwa c'umuntu wese. Uwo ari we wese. Uwo ari we Tutagiye wese. hamwe Ntibishoboka. Ntibishoboka. Mugabo tugiye hamwe twese birashoboka. Rero ufatiye n'ako kantu kari imbere yawe ukagatura, ukavuga ati mbega poubelle reka ndagatara, ndagate aho bigenewe kuja, uzosanga miliyoni 12 zababa zamaze gukura ubucafu hose mu isaha imwe, mu munsi umwe, mu ndwi imwe, mu kwezi kumwe. Amashyi menshi cyane vraiment. Icyo twiyemeje rero ni ukwerekana akarorero, kuko akenshi kuvuga amajambo si kenshi yumvikana, mugabo ibikorwa biravuga cyane. Rero twashimye kubifata, turavuga ati hako tuja ngaha tugasemera tukavuga, reka babijejwe babikore, twebwe dukore tuvyerekane. Amatoilettes muyagiyemwo mwumve ko muguwe neza. Mu mafilme kera niho naho nkunda kubona uriko abafilme y'Uburaya, umuntu yiruka muri toilette agaca afata ikinyamakuru akugurura toilette, yamaze kumanura tirette, yicaye agasoma ikinyamakuru amerewe neza. Nkarondera aho nobikura mu Burundi, ugiye kuri COTEBU ntibikunda, ugiye kwa Siyoni hari amatoilettes, c'est impossible. En fait n'abinjirayo binjira bashaka kuvayo ubwo nyene kubera impamvu z'umutekano w'indani mutayobewe nawe wese mwebwe nyene. Alors ndashaka rero iki kintu kibaye, ndashima cyane abantu bose mwasohotse muraza. Kuri jewe ndi nkeze nk'umushitsi ngaha, bigara kuri jewe ndafise akajambo nzosubira kubwira abagenzi n'abavukanyi baguma bafise vya vyiyumviro vya kera, batazi ko ibintu biriko birahinduka. Rero noneho sinzonavyivugira, BGECO iriko irabibereka en direct live, donc urumva sinkibivuga, bariko baravyibonera. Benshi twarungikiye amalinki bariko baravuga ati turaje, turaje, turaje. Ubu rero ndibaza ko twari kuri tuba turi benshi ngaha. Rero ndashimiye na cane cane aba sindabita abakozi, ndabita bene Great Art Vision, ubona mwambaye umwambaro wose, aho mwagiye murababona bayora umwavu, bakoropa, basubira. No kuri abo mubona bambaye umwambaro wa Great Art Vision nibo babosi banje. Ndabibabwiye, ndabisubiyemo, nuko biri. Mugabo imbere yo kugenda ntiwababwiye, mbega nibakwitura bazogukura he, canke akanimero ka telefone ni akahe? Sa muraciye ubwenge cyane, ndagushimiye cyane, ikibazo cyiza. Ahantu dusanzwe dukorera rero, abantu bose bafise imanza, abantu bose bafise mariage, dot, n'ikintu tutibagiye n'ama cérémonies za funérailles ku Mpanda. Urazi ko ikibazo cyari gikomeye, kandi icyiyumviro cyo kuzana ama toilettes byavuye kubona urya mama wanje turiko turatambana ngaha, umunsi tuja guhamba papa abura aho yihagarika. Ndabiraba, ndazungurusha amazi, ndavuga ati ndarahiye ko atawundi mukenyezi nka mama azosubira iki kibazo ku Mpanda. Amashi menshi cyane. Rero twaciye twiruka turabikora. Aho dukorera rero mu Kigobe, quartier Kigobe nyene, hama avenue des États-Unis numéro 87, Kigobe, avenue des États-Unis numéro 87. Inimero dukorerako ngizijya kuri kirya kibalo: 69 77 44 10. Hariho n'izindi zikurikira, ni 72 20 62 22. Rero karibu mwese, abantu bafise ivyo biteramo, bikorane n'abajya mu ma dot, mu nzu mudashaka ko abantu binjira kubacafuriza amazu, turaza navyo nyene tukabikora. Murakoze cyane.